ilizwi lithi kimina njengoba wawungumbulali suqala futhi kuba umbulali. Yo. Ngithi sengibulale bani futhi inkosi Jesu. Yey. Liphindi ilizwi lithi ngithi njengoba wawungumbulali usufuna futhi kuba umbulali. Emina ngilalanga. Ngiyafika ngibuya faka lento le. Lokhu ngokwasezulwini ngaze ngavakatshelwa ingilosi. Emini ke. Wow. Ingilosi yeza injengokuthi umuntu ohlala esitaladini. Okay. Ethwele amafukufuku akhe, amasaka antu yabazi laba abantu abahlala esitaladini bathwala izinto zabo. Lo muntu into eyasimangalisayo uyatshela lo mntana kaBhuti wakhe ngithi akhona akuphakame uthathe ipheni nephepha ngibhale leli culo lizongisize endleleni yami yesiKristu. Oh yes. Ngitshela lo mntwana. Yes. Nxa ngisatshela lo mntwana zonke ziyacula zibhekane zithi nxa abangcwele behlitha besiya ekhaya. Wow. Uzothi usaleleni nawo zekhaya. Uyazi bengincenga baze hayi ngilalele nje kanjalo safika ke isikhathi sokuthi ngiyeteta. Umlungu wami uthi mangitete la yena uthi khaya. Umbhalo uthi thobelana amadoda enu. Oh yeah, okay. Hey. Bakhuluma abazalwane bathi izibhedlela zasekhaya uzwile ukuthi kunjani. Kuthiwa omunye ukucima imishini eteta kumbe omunye kuthiwa ucima imishini eoxygen. Ugesi uyahamba kakhulu hayi kancane. Mina bese ngithi manje ngizoyenza njani ngoba yena uthi mangiye ekhaya. Kufanele ngilalele. Hayi ngalalela ke. Ngo 2019 yebo ngahamba ke ekhaya vele sokusele nje ukuthi ngahamba vele sokusele 3 weeks. Ngithi ngendlela engangimthanda ngakhona uNkulunkulu ngangifasta ngisho noma ngizithwele ngilale ngadlanga. Hayibo ngizwe inkonyane isigoqana lakhe izongibulala. So engiphathe sengishile la. Yes. Sengihlangane naye lo baba. Kuze kube nesisu lesi sika evangelini. Okay. uNkulunkulu wangibonisa obuhlungu engimzwise bona. Okungalaleli kwami engimenze khona. Akade ngithembe ngakho ukuthi ngizomlalela ngenxa yesinqumo lesane ngasithathayo ukuthi mina sengikulinga Jehova. Ngifuna ukuthi wena ube ngumholi wempilo yami manje. Okay. Ngasaphula isithembiso sami. Wangibonisa ngilele. Ngihamba ngibona ijuba. All right. Nxa ngibona ijuba ngiyathanda ukulibamba ijuba lelana. Uma ngithi ngiyasondeza isandla sami ukuthi ngilibambe liye lapha engafikeli khona. Liphapheliye lapha engafikeli khona. Awu. Nxa ngizama ukuthi nami ngiyeqe ngilifinyelele lingene phakathi kwesihlahla. Isihlahla lesibe kuyisihlahla uyazibona lezi zihlahla ezikhula emfuleni eziba nje i-round. Sibe lapho sibe namevo ukuthi awukwazi nokuthi ungenise isandla sakho ngaphakathi. Okay. Inyoni mara yona iyakwazi ukuthi izivikela kanjani ingaphakathi lapho. Yebo So la ngena lapha esihlahleni. Umoya wami wakhathazeka. Nalo lingibonisa ukuthi aliphilanga likhathazekile. Lingibonise impela ukuthi lizubuhlungu. Ngithi okay uma lizubuhlungu malisondele ngizwe ukuthi ubuhlungu bakho ngalisiza kanjani. uJehova abona ukuthi sengikhathazekile. Ngiyafisa ukuthi ngabe lami ngiyalibamba leli juba ngizwisisa ukuthi ngalinceda ngani. Yes. Ijuba lelana uNkulunkulu ayenze nje ngamasibomo ukuthi lize duzane nami ngavela ngalibamba. Uma ngilibamba ngilifaka la. Instead ngivele kudabuka mina. Ngidabuka mina ngaphakathi. Ngithi hawo Nkosi yami. Yimi ngiligulisile ijuba leli. Sengathi ngiyazihlupha mina. Ngabe ngiphaphama. Ngakhala that night. Ngakhala ngathi sengilimaza umoya oyingcwele. Akulamuntu owantshelayo ngahle ngazizwisisela ngedwa ukuthi umoya ongcwele. Umoya oyingcwele lo. Ngazwisisa ngathi Nkosi yami ngiyaxolisa bakithi ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa ngakhala okunye ukukhala ngiyaxolisa. Kanti kanti sosikhathi vele sengipreki. Ukuthi ngiphuma kusaphumeki. And into eyayingizwisisa ukuthi ngilimaza umoya oyingcwele iwona lo mshado lo. Into engangizwisisa kahle. Isegcekeni phambi kobuso bami. Yes. Athi yo sengizoyenza njani?
Oh. noma ngilandisela umuntu akekho umuntu ongisiza le ndaba ifuna mina kuphela. uNkulunkulu wami wangisiza ke ngahamba ke ekhaya. Kanti icorona le nje mayifika. Yep. Ifikela ukuzokhulula abaningi. Noma abanye bahamba kuyintando yenkosi. Kodwa abanye bakhululwa emshadweni engayisiyo ngecorona yona le. Abanye basinda kwezinye izingozi ababengananzelela ukuthi baye ezingozini. Hayi ngahamba ke ekhaya ngateta. Bengitshela lo munye sisi itaxi engigibele last week ngivele echeche ngimxoxela ngithi mina ngibone ipreg so ngithi uyangikhumbuza ngesikhathi ngipreg. Mina ipreg yokugcina kwami ngahelelwa ngomchamo ngangichiche toilet. Anzange ngizwe ipain njengokuthi abantu babegomela bekhala besenza. Ngachicha nje kwaze kwafika isikhathi sokuthi ingane iphume. Oh, okay. Up and down the toilet. Yeah. So ngateta kahle. Ne. Yazi uJehova nyamesaba. Kahle. Okusho ukuthi wena wezwa uhlobo lokuteta okumele ngabe yilona ukuba isona singenanga. Amen. Ngendlela lami engazwisisa ngakhona. Ngoba even labo bhuti bami nonkosikazi yakhe bathi mabeya ekhaya. Ilanga engangicabanga ukuthi mina ngizozwa ngakhona umhelo namapain namaqolo ngapha. Yes. Kwakuthuli kuthe tu. Ngaze ngagcina ngisithi lo doctor lo wangiqambela amanga sibili. Akuna pain akunani. Kuthe sesilala ngangisalele indodakazi yabo. Kuthe mase silala. Yeah. Sengithi sesiyalala ngithi hayi namhlanje ngifuna ukulala phansi. I-choice yami engazikhethela yona bangendlalela nje ngalala. Uma ngithi ngibeka nje ikhanda phansi umchamo waqala. Waqala nje lapho ukuhelelwa kwami. Oh yebo. Ngaye toilet. Uma ngithi ngiyaphenduka ngithi asithandaze nini silale. Siyathandaza. Nxa sithi siyathandaza umchamo futhi. Mina phela lapha ngathi sokukubi. Ngavela ngabatshela abantwana ngathi sokukubi la. Yes. Ende sisoda kodwa babesitsheli lo bhuti ukuthi hayi uma kungenzakala nansi inamba lenkosikazi yakhe babengiphile ukuthi akunomuntu ozosisiza laphana nxa songeza ukuthi susiza ubuhlungu limfonele. Oh yebo. Ngaleso sikhathi sisaxabana nobaba omntanami. Sengize ngamblock kanti ide lapho uzoqala khona umhelo. Sengimblockile. Manje sokufuneka ngi-unblock. Yo yeah. Ngichazela ukuthi phela la isimo sesitshintshile. Masifonela obhuti ifona ingeni. Mina la kusena choice. Sengivula ifoni ngithi phela lapha ndoda sokushubile. Umhelo usuqalile. Angizwa ubuhlungu but inkinga umchamo. Yes. Akuna lapha engasho kona ukuthi kubuhlungu ngizwe umchamo kuphela. Base ifoni ekhaya yagcina ngathi yena nguye wagcina batholile ekhaya. Ngase ngithi okay kulungileke sizofonela nxa lo ngisiza ukuthi kuba serious sizofonela lo baba lo kwakungabona 9 ebusuku. Yes. Kwaqala lapho 9 10 ngicabanga ukuthi le moto leyana yafika ngabo 11. Ngathi ngu11 yes. Bas bangithatha ke bangisesibhedlela. Mangifika esibhedlela bangichecka bathi wena asikusi le lapho ukukhala khona abantu wena ngwala umvela useduze. Ngibonga uJehova ngamesaba ngendlela esimanga. Angizwa pain ngi right. Yeah. Ngase ngizukoma. Oh yeah. Bathi na iglass ivula ithephu uphuza amanzi. Alaba inkinga. Ngazisola nami ukuthi wayengiphuzela amanzi. Ngachicha. Uma ngithi ngiyakhubuka embedeni umchamo. Kwaba yi up and down nje ngaze ngaqeda. Bakithi. Yeah. Ngithe manje sengizwa ukuthi hayi sokungathi kunama pain nyana ngoba babengitshelile ukuthi uyanokha lapha silele. Sinokhele. Silele lapha. Anganokha bangangizwa kwasokugcina kuqhamuka omunye la uyofika wanokha washout waphuma. Angimkhohlwa lo mama owangitetisayo. Yazwa ngitetisa kahle kakhulu. Yazi kahle uJehova nyamesaba. Wahamba nami ngoba wabona ukuzisola kwami. Ukuthi ngiyavuma ukuthi ngenza isono la. Azange ngisifihle. Angithi nayo usho njalo. Uthi ofuna ukulungiswa nguJehova. Umsebenzi yakhe akayifihli. Uyayithatha nje ayibeke egcekeni. uJehova abe seyilungisa. Oh yes. Hayi ngase ngiteta ke futhi ngendlela engase ngimshawute ngakhona ubaba omntana nami ngangimtshelile ukuthi nengane yami iyathathwa ibirth ngesibongo sami. Sengubonile ukuthi wena kanti kwakuyisisu ngimshawuda khona apha ngithi vele ingane yami iyathathwa ngesibongo sami. Uthe mayeza ukuthi ngitete la kwabebuye. Sahamba sathatha isingane ibirth.
Mase ngitshela ukuthi hayi legama leli engaliphiwa ingilosi limele libe khona kuBheti. Kodwa yena sesithi hayi uyaqala ngokuthi ivangeli, nguvangelini. So othandwe inkosi uyalandela. Ngathi hayi kulungile ezilongo likhona. Yes. Hayi sayithatha ke ilentozana iBheti yomntwana naye waphindele eGoli. Wabuya ngapha mina ngasala ekhaya. Kanti ngizosala bhuti ngizosala up to 2021. Kusukela 2019. Ngapha emsebenzini babe ngiphile amamanzi. iCorona layo yahle yabuya. Akusena umuntu ohamba. Yebo. Omunye ongapha ngongapha. Sengiyakuza ongapha ngongapha. Sahlala kanjalo. Kanti uJehova unecebo lakhe phakathi khona la. Alright. Ukuthi yena akafuni ngibe bond nalo baba ngoba kusiyona indoda yami. Okay. Mina ngazi lutho. Yeah. Sihlaleke. Ekhala lo mntwana sasilala simtshintshana. Lo gogo lo mna wami. Ekhala uvava emncane wayekhala bakithi. So wakhula ke basesithi hayi mhlawumbe nxa ekhala kanje usefuna ukuya kubo. Ake kumhambisa ayibona abakubo ngoba laba kubo labo bayakhuluma. Bathi kanti bazobuya nini sibabone. So ake nihambe. Hayi kuthe ngoAugust ngibona ngahamba end of August umbe phakathi kwaAugust angisakhumbuli kahle. Yes. So ngahamba ke lapho ke mangifika ke umntwana wathi benginani. Kwavela kwaphela nyanya kukhala phindanga wakhala futhi. Ubefuna ukukhaya nje. Ubefuna ukukhaya nje umuntu. Ngaphindanga wathi nge. Yebo. Ngoba ugogo ngiyacabanga wazwashawuta kanti abakini bayaloya yini. Ekhala umntwana. Umla wami la wamnikeza igama athi nguntshingelele. Waye sasikwazi ukuthi thina nje nxa abanye bethi balala kithi all night prayer. Sizomtshintshana simtshintshane. Sithi kumbuya lamba ubaba kwagcina ethenga ibisi lona leli iformula. Ayizange yasisiza. Kokwasisiza ukuthi ahambe kubo. Sithe masifika kubo umntwana wathi benginani. Peaceful. Yebo. Sahlala ke khona lekhaya. Sahlala ngithi vele ngingapha eGoli bese siqalile nokwakha. Sesiyakhe imuzi sibili omkhulu thina. Mina uJehova ungikhipha ngento ebenginayo. Yes. Ufuna ukubonisa ukuthi umuntu umkhiphezweni nento anayo. Akamkhiphi nje engenalutho. Yes. Ngahlala bhuti ekhaya. Akuthumeleki. I-lockdown. Yebo. Le emakhaya abakulinywa kahle akuvunwa kahle mawulimile. Zindlala nje kuphela. Angidli mina ukudla okudliwa ngabantu bonke njalo ubonile lapha ukuthi ngikhuluma. Angidli ngiyahlupha ekudleni. Abanye bangadla zonke izinto kodwa mina ngingazidli. Kube nzima. Agcine uJehova egcine evula amacebo ukuthi abomalayicha bethume bakwazi ukuhamba. Sokuthunyelwa nje khona lokho la yakwazi ukuthi uyathumela imali kudinga ukudla engikudlayo ngoba kuyafana ngaze athenga izintathu uzithenga lapha ethi uyanijabulisa mina ngizidle ngoba manje awudle konke. Yes. Futhi ngaleso sikhathi bengidla impuphu yamabele manje angisadli sengisidla irayisi angisadli ipapa manje total. Ngokutshalwa inkosi noma cha ngezinye kusho ukuthi nguye uNkulunkulu. Ngoba ngathi mina makuthi kuvela kuNkulunkulu uzayenza icebo lokuthi ngingapheki. Ngoba ngaleso sikhathi futhi bengifastile ngiqala ukungadla ipapa last year ngoApril ngivele ekhaya. So bengifastile. Ngapheka umdoko. Ngisithi ngizathi mangi breakfasting yami ngidla umdoko. Ngapheka umdoko. Ngiqeda ukupheka umdoko lwana ngawudla. Excuse me. Ngithe mase ngiwudlile umdoko lwana. Ngakhathala. Uyazi ngakhathala ukukhathala engake ngikuchazele ukuthi into yangikhona yayingichaya amajoyini. Angisakwazi ukwenza next. Nakanti ngakhathala kangaka kuhamba nje. Enhlizweni nami ngathi ngidla iporridge kuphela. Ukuthi le impuphu le ngathi hayi kuzabonakala. Ntamba manje ngiyapheka ipapa. Mangingena endlini ngithi ngifaka isichebo sokuthi ngizopheka ipapa. Iphonguzwa nje imphela amandla. Ethi kanti manje ngizodlani? Ngithi hayi manje sembhoyila amazi ngegedlela. Kube lento nje ezabe ngiphazamisa nje. Igcina imphazamisa ngagcina ukuthi ekela ngeke ngipheke irayisi. Ngapheka irayisi ngizwa ku right. Following day ngathi nxa ukuthi into le ivela kumlimo izabonakala. Hayi following day kwahle kwabonakala ukuthi akungisafanele ngidle ipapa. Ngathi hayi ngiyabonga Jehova. Ngathi manje ngizodlani? Njebana ngisendaweni yabantu. Baza ngiunderstand yini ukuthi unoma uqale edla ipapa kathi sikasafuna ipapa. Yes. Kanti uNkulunkulu yena uzothungamela.
ngapho ngizwa ngamaculo ngabona nanga umuntu ubuye ngithengile ukuthi nokuthi ngathi ngiyabonga Jesu kwasukela nje kanapho bangi-understanda nje yes so ngenxa kaNkulunkulu uyayenza abantu umuntu okuthiwa unenhliziyo elukhuni uyayithambisa yena ngendlela yakhe hey yebo ngizwa kahle so umntana akhule abantu baze bathi umfazi lo ngumfazi okwakha sibili yabo ngalandaba indoda iyabuya ayibuyi akana stress uhlele ngithi manje vele ngaze ngibe ne stress kuyafana ngizothini kuvaliwe athi abanye bayabuya owakho wayengabuyi zama ukuthi owakho naye abuye umtshele wena la umtshele kakhulu hayi nami ngicine ngiyachinga sibili ngimtshela ngithi hayi abuya izebona le ngane awuyibonanga wayibona na 2 weeks wayigcina lapho hayi sikhuluma gcina abuye athi nxa ufikile ungene ku period asicabangi thina ukuthi le yisign kaJehova yes sengitshela uanti ngithi anti phela sengingene ku period anti mara akunamaphilisi yini khona lapho uphuza amaphilisi ngithi vele andivela amaphilisi mina yangaza ngiwaphuza amaphilisi athi yo ngeva kwesikhathi esingaka mara ngithi kunjalo kade khonapho ubese nengake kanti umntana ubese neminyaka yena uzalwe phakathi yena kuthi ubuye ngoApril ngathi ubuye bekwisikhathi sokuqala amacimbi le ndawo besikuye beyinamacimbi yawazi amacimbi amasonja yes amasonja yawazi ilamasonja so bebuye ngesikhathi sakhona nani niyawadla bengiwadla mara uNkulunkulu mina ngilenhlanhla ngoba uNkulunkulu izinto zonke ezingasizo zabantu zabazalwane ezingafanele ukudliwa ngabazalwane uvela ngibonisa ukuthi lokho okay so bengiwadla ngifoster ngiwadla ngiwathanda sibili kodwa ebefika esisina ngihlukumeze yes so kwasokuhamba isikhathi wathi sebuyileke lapho uyazi lapho kwaqeda abantu bonke nje ababe seduzane lami amandla ngoba sahamba noma mncane unkosikazi womna wakhe yes sahamba enkunini sathi akasale nengane wasala nayo sibili sasithi following day siya emacimbini siyagola amacimbi okay wathi mina kusasa nje ngiyahamba hayibo ufika izolo kusasa uyahamba ende bekusase neconcrete angithi besakha bekusase neconcrete bese ngithi wena ufika izolo namhlanje sewusithi uyahamba kanjani wasesithi yena kimi naye angeke ngihlale endaweni enje so ngathi hey ukukhuluma komuntu onezimali zakhe asa ngithi thina sihlala kanjani athi hayi mina ngiyahamba ngiyodinga imali ngizolungisa lapha angeke ngihlale endaweni enje ngithi uyadlala then umamncane lo uthi kimi na since ubamdala ekhona umntana uzosala naye sizohamba ngithi kuphi uthe uyahamba uthi mamdala unamanga ngithi ngiyakutshela ushilo ukuthi uyahamba konke lokho mina ngikwazi ukuthi licebo lika Jehova yes abadabuki bezubuhlungu labo gogo omamazala bazubuhlungu bathi hawo bakithi efike namuhla useyabuyela futhi ngithi ushilo kanjalo uzoza ngiyabona novalelisa hayi basore nje abadala batha kunanto abangayisho yebo ahambe sahlala 2020 2021 lo bese kusiba yena bese sithi hayi mangize ngapha kuthi uthi naye wayesekubona ukuthi uyenza into wrong sithi hayi mina mangize ngapha uJehova wathi ungakuhambe khathesi eSouth Africa icorona isakhona uzofa wena lengane nizohamba ningahambi khathesi ngiyasaba ukuthi ngimtshela ukuthi hey uJehova uthe abantu abakangizwisisi yena naye uyakhonza kodwa akangazi mina ukuthi mina lo nkulunkulu sixhumana kanjani yebo bese kufika uhlelo ekhaya uhlelo lokuthi abafuna ukuprevent ngithi njengamvela ngithi ngapha kodube nginabantwana abayi2 okay ngapha sengino-1 lo yi1 ngokuqinisa ubuhlobo bala ekhaya yes so kufanele nami ngiprevent ngingathola omunye umntwana asibizwe sibili khona lapha ababuthana khona esitolo siyebuthana lapha emashop okay sibizwe khona lapha amanesi afike lapho nemoto yawo bafike basifundisa ukuthi wayesininikeza ama prevention this and that nathi si contribute sibili nami ngiphakamisa isandla ngize ngithi hayi ukuzala kakhulu kukuluzisa ishape
ugcina ungasakwazi ukuthi ishape yomuntu wesifazana ikuphi akasabonakala akasenasimile hayi bahle bangichayela izandla kwathiwa amchayeleni izandla ukhulume kahle kanti angikwazi ukuthi ezulwini nyawona yebo khonapho ngilomntanami bathi ngimlalise lapha ngesikhathi bengihlinza bathi ngimlalise la sifuna la ngimlalise lapha umntwana bangifake lento zabo sebengifakile ngezwe senginecala futhi icala selingelani futhi hambe ngizindla ngapha ngendlini kune distance kusuke ezitolo zangkhona sisiya khona lekhaya ngizindla ngithi manje sengenzeni sekudlicala Jehova senginabo abantwana ngithi nangiwakochuma naye ukhona ngiyexolisa sengimeshena isibongo kodwa anyway angimeshena ngegama lomuntu ay bese kusiba nje kanjalo Nkosi Jesu ngifika nje endlini ngingakavuli nomnyango ngifika ilizwi lithi kimi njengoba wawungumbulali suqala futhi ukuba umbulali ngithi sengibulale bani futhi Nkosi Jesu liphindi ilizwi lithi ngithi njengoba wawungumbulali usufuna futhi ukuba umbulali emina ngilalanga ngiyafika ngibuya faka lento le ngihlupheke hayi ngithi hayi Nkosi yami ngicela ungithethelele ngiyaxolisa kanti kumele ngixolise ngizenza akufanelanga ngixolise phela ngomlomo hey ngihlale angithi ngilimile futhi ngikhuthele mina ngiyasebenza ngiyasebenzela ngezandla zami ngilimile ngihambe ngiyohlakula mangithi ngiyahlakula ingalo yami vele ibe buhlungu yazi ibe buhlungu ngenye indlela angitshela umuntu ngiyasaba nokutshela abantu ukuthi ngizathi ngifake lapha namuhla kusasa sengisithi ngisithulele ngifa ngedwa ngobuhlungu nangelizwi lelane ngilizwile ukuthi since wawungumbulali sifuna ukuba umbulali futhi excuse me ngase ngithi mina Nkosi ngiyaxolisa bengicabanga ukuthi ungixolele kukho konke kanti sengiqale phansi futhi sengivuselela kahle hayi uNkulunkulu wabenza izinto zakhe uyazi kwabuya izulu elinamandla izulu leli belishaya umbhede wami bewubheke so belishaya ngathi lishaya la ekoneni ilightning yangikhona beyithi light njengona ukuthi ubona ukuthi izinto zihlele kanjani la bekulayitha ebusuku yonke into nje uyibone ukuthi ihleli njani I remember benginomntana kithi last born yakithi bengivakashele ubethi nxa lingakhwaza ilightning yangikhona leyana azimbosa ikhanda ngihle ngithi indoda nxa unesono uNkulunkulu akanandaba uyawukhipha khona lapho uzivalile ngekhanda ngengubo ikhanda kanti hayi uNkulunkulu vela akakhulumi laye lo ukhuluma nami isono sikimi manje ngenxa ukuthi mina uNkulunkulu ngiyamazi futhi ngiyazi ukuthi ufuna ukuthi ma uya kuye ngokuzithobisa ngivele ngithi la asivukeni sithandazeni sahlabelela sathandaza asithandazeni nxa sithandaza liyadeda following day labuye following day futhi linjalo linolaka masibuza omakhelwane bathi lutho thina sizwanga lutho ngithi hayi injani lento le izwi lekade liduma kanje ninolaka kanje umna wami naye ncedisa athi hayi ningathini namanga libe linele kumbe belifile bathi lutho vela sizwanga lutho ngahle ngathi ngahle ngafunda kwezami ngathi indaba ikimi indaba ikimi ngaleso sikhathi ngisayakha ngithi lo baba uthe yena angeke ahlale ku concrete kulento zana kungafa kwangi floor uhambile manje mina ngiyamkhohlisa uthe ndinga umuntu angincedise ngithi yekay faka ki 500 yomuntu ozobe sebenza ngoba nami ngizoba ngincedisa 500 kuyeni right ngoba mina ngikwazi ukuhlala ngibukele omunye umuntu esebenza kanti angithi siyayakha akuna mafasteli mina ngithafaka imali kaGeli sifaka amafasteli ngiyayakha phela ngithi kusemzini wami ngiyayakha ngayakha bhuti izicathule enganginazo engangihambe nazo ekhaya zaphela zonke ngithwala isanti ngenhloko into esindanga into esinda kangaka nabantwana bakabhuti wakhe owayekhona ngaleso sikhathi nabanye nje ababefikileyo besincedisa
ngaze ngaphelelwa izicathulo ngaze ngahamba ngonyawo ngana izicathulo hayibo ngisebenzela isihogo eish yazi ngisebenzela isihogo ngadonethelwa impahla nguanti izicathulo nguanti impahla nganginazo into engangasenazo izicathulo uanti wathi hayi kunezinye impahla zami engazithumela kudala hambane etrankini nje niyovula nizozithola okay sazithola ngaqoka noma sengisiya kuthiwa kunemhlangano ngangiqoka yona le oversize ngasena lutho ngoba emhlanganweni ngiyafuneka funeka ngibe khona ana ngibrave futhi ngiqinisile ukuthi ngiyayakha naye futhi esichaya isifuba ethi ngithola umfazi yebo hey uanti wami omunye owayekhona uanti kaVava wazi wathi ya uyabona manje emahlongani ngifuna ukukhokhela isibaya sembuzi ngisibeke lapha ngikuthengele imbuzi eyi1 ngiyibeke la ngiyakwazi ukuthi uzathi uma ucabanga ukuye eGoli ucabanga imbuzi zakho angeke uhambe eGoli and babe ngithanda shemo anti labana ngifuna ukukhuluma manje manje ngizobakhuluma khapha ngazi bazongibona babe ngithanda bethanda nenhliziyo yami ngoba noma wayenenkinga ngangimtshela ngoJesu ukuthi uyabona uJesu engimkhonzayo bangazi ngoJesu ngicabanga nabanye abazukulu bakhe ubaba umntanami baze bamtshela ukuthi phela ngale kukosibonga inkosi baze bakunikeza igama wathi ngale kukonkosi ngale yebo ngoba ubuthi nxa ungena uza ngibheke isikhathi sami ngithola ukuthi u1 sesiyashaya bengikubuza usasegethini ukuthi uzolapha uzothatha lokho engizokutshela khona oronjani ngoba mina isikhathi sami sesisondela athi hayi mana kume kancane ngathi phela ngifuna umuntu enzama uzasedonsa istudio mina ngisemthandazweni yes ngicela ukuthi uzoyenza lokho engithi sikwenze yes athi hayi sizothandasa sonke bekuba iagreement okay ngaphandle mawuthe wafika vele unithole ngiguqile ngiyathandaza nawe uyajoyina mawufikile nxa ngingakhiyanga lo mnyango wami ikho ngizwa ngithi ukushisa kunandaba ngoba ngale kule ndawo iyashisa but uJehova ngoba ube sengitrainile ngifundisa izimo zonke so kwaba kanjalo ke yebo kwaba kanjalo ngase ngisithi anti labana sebechilo kanjalo ngivele bengizitshela ukuthi vele sengine best lapha noma iGoli yaphela senginomuzi yes akusekho nje into engithusayo yeah ngayakha ngithema ngibuya ngapha eGoli kwayenzakala isayini uJehova sevumile ukuthi ngibuye ngapha kanje besisakhuluma ngendaba yeJadeli bayibiza bathi iJadeli inoplant le yebo angithi ngiyifakile la akunamoto ezihambayo ukuthi ngiyoyikhiphisa manje sokufuneka ngihayi abantu okay so nginxa ukuthi umamazala wami bengimkhonze kakhulu khona khane okade ukukhulunywa iBhayibheli bengiwenza mina ukuthi woshiya ini uyiso nonina abambelele kuphi endodeni yakhe yebo bengikwenza mina ngase ngithi mina umamazala wami ungumuntu we-high blood so la mangizoya lesibhedlela mangivimbe lento le ngokuthi ngihambisa abantu ugogo okay ukuthi ayocheckwa i-high blood le mali ngilayo ngigcinile ngase ngimfonela lo mzukulu ngithi hey mzukulu akuze uzosithala lapha ngisifuna ukuya esibhedlela ugogo isokuyimantende nje ugogo ngifuna ukuthi ayicheck ukuthi igazi lakhe ile lama BP yakhe kuhlele kahle na kanti mina yimi engihambayo vele esibhedlela ngifuna ukuyakhiphisa lento le yeah so ugogo naye ajabule vele bese isikhathi sakhe vele naye sokuthi ahambe avela ajabule naye ugogo athi hawu umalukazana wami ngiyabonga singene emotweni sihambe ifike lapha na yabalandisela udaba lwami istory sami bangasithatha amanesi uyazi bangasithatha omunye vela acasuke nje ahlathi wena uyambona lo mama oqeda ukuphuma ngithi yebo athi lo mama lo uphuma nje khona lapha ubelande ukuzofakiswa lento le wena uthi uyayisusa uyifake nini ngibatshele ngathi kwakungakabi ne2 months bathi hayi leyo yona ngithi hayi bakithi ngivele nje ngiyabahlekisa ngithi uyabona lento le sifaka ngithi lithi no plant so mina nginandoda yes inoplant ngiyokuthi inhlanyelo mayifika yona lento le igwinye inhlanyelo manje mina iyagwinya inaba vele bahleke abavele bahleke lo mnyathi okay unereza na ngithi haya nginayo omunye vele uqwatile athi hamba ufuna ireza so kuyoba ne debate vele enkulu athi hamba ufuna ireza ngihambe ngiyofuna ireza mangifuna ireza
sibafike lapha na and lo wangikhiphayo wangihlukumeza Eish. yazi usathani ngizwe ukuthi ngusathana kusunguye wangihlukumeza wathi lenya ngisayiboni wakoroba uyabona umuntu nxa efaka insimbi liyane engilimaza ngathi Jesu anginandaba nobuhlungu nginendaba nokuthi isono siphume kimi Yes, eish. Oh. uthe maye ngikhipha ngahamba neculo ngithi ngikhululiwe mbongi inkosi ende ngikhululiwe sibili Yebo. kusukela lapho izulu lelana Yes. sase silizwa ibaba makhelwane Nina nisalazi. thina sisakazi thina sesizilalela peaceful sleep Yo. ngambabaza uJehova ngamesaba ngendlela eyisimanga ngithi kanti uJehova unjani mara ngiyambonga ngamkhulisa angikhumbula ukuthi ngabatshela abakwazi lapha Yes. ai family yakhona ngalabe indodeni lesibili angiboni ukuthi bayazi ukuthi mina ngakhiphi no plant bazokwazi namuhla Yebo. sengikhiphile ke futhi bengivuswa zingilosi mina sithi vuka uthandaza Hayibo. vuka so isikhathi somkhuleko ngiyacabanga enye yathi ingane ivukile ngoba ngisesawuyincelisa indlela ngathi ngihleli njengokuthi bengisho ukuthi umbhedo wami bewuqondane nefastela Yes. ngezwe umuntu engiqhweba la ngithi ngisicabangela abathakathi le ndawo bazitshela ukuthi vele la abathakathi yibo bodwa mina nxa ngizwe umuntu engiqhweba lapha ngithi abathakathi ngizwe mara ukuthi qhweba kwakonta ukuthusa kusabisa ngithi kumbe isikhathi somkhuleko ngivele ngibona ukuthi ingane seyilele ngivele ngene emthandazweni amaphupha ami bhuti abemahle ngenye indlela ngisemakhaya bengiphupha inyawuthi uyabona lento le ecisha ifanane namabele mara simabele yona icisha ibe nje ngathi igrey ngathi angazi ukuthi ngizayi describe ngithi njani lento le mawuyiphupha inhlavana nje engangale describe lapha eBhayibhelini Okay. uma uyiphupha lento le yazi ukuthi imthandazo yakho ifinyelela kahle ezulwini Oh, yes. ngizaphupha kumbe nginikeza inkukhu kumbe ngiyibona nje ifakiwe izingcebethu ngibala nje laphana kumbe indumba zibotshiwe yabona amabhontshisi lawa ayenza umroho lawo ebotshiwe ngamabhantshi iline engeke ngikubonise nokuthi ikhawulaphi Yebo. ngithi mangiphapha injabulo yakhona ngizwe ukuthi lokho ngokwasezulwini ngaze ngavakatshelwa ingilosi emini ke Wow. ingilosi yeza injengokuthi umuntu ohlala esitaladini Okay. ethwele amafukufuku akhe amasaka abantu yabazi laba abantu abahlala esitaladini bathwala izinto zabo lo muntu into eyasimangalisayo uyakhuluma sizwana ilanguage yakhe mina ngiyazi angimuzwa but into engayizwayo ukuthi ulambile Okay. wathi ngilambile and ngiyam ignore nami ngoba ungithola ngiyachanyela ngichanyela ibala ngiyam ignore ngithi ngizomnikezani vele kune rice eselizolo plazi le chicken liyane bengiyiphekile yena ngizomnikeza wani nami ngizosala lenye ipiece ilizwi leza kimi lathi waye ungamphekeli ukudla okusha ungamphekela ipapa nje uzoba suphambanisene akunamuntu wangitshela ukuthi faka phansi umchanyelo ngafaka ngedwa umchayelo ngagijima umlilo wawuvela ukhona ngawuvuselela ngespeed bengilokhu libhojana kwami okuncane ngamphekela ngespeed njengokusho ukuthi ipiece nje wena ziyi2 yena ngamnikeze i1 nami ngasala le1 ukuthi ngidle Yes. lo muntu lo ngisaletha amanzi ogeza izandla Yes. ngithi ngigijime ngithathe lamanzi okuthi angimaye sedlile uzophuza ngithole sethatha lamanzi engimthelele wona ngithi ngokugeza izandla ngafaka endishini nje encane usethele esigubhini zakhe ngithi lamanzi ngokugeza ngizoza nawo kunatha asizwani ngiyabona ukuthi lapha vele asizwani ngivele ngigijime masinyane ngiphakamisa ibhakede emoyeni wami vele sokuchila ukuthi ingilosi ngigijime ngiyatatazela masinyane ngimnikeze ngithi nawo kunatha ngivele nje ngiyathela isigubhu sakhe ngiyasifila ngisicwalisa Yes. ngisathi phela uyadla lo muntu abethatha ukudla kwakhe konke kuhlanganise kuthele eskaftini sakhe une Tupperware yakhe ufaka lapho uyabonga kuyahamba Hayibo. ngithuma umntwana ukuthi ayetshela ugogo naye ukudileya nje kancane ukuthi azobona ukuthi sokunomuntu osefikile in case of anything. Oh yes.
usala nje efika sithi nangu sithi nangu asimbonanga asizange sibone ukuthi lo muntu washo naphi waphuma nje igate emva kwalokho asibonanga lutho la manje ngasala lokho enginombuzo ngathi akuthi uthi ingilosi ngoba kwake kwangenza nama ngisase kubaba lo abantwana bamba uqala wafika omunye esithi ngivela kude ngilambile ngifuna nje isithwala thina isithwala ipapa sithi isithwala ngifuna nje isithwala ngambheka lo manje na wayewesi wayengela zicathulo inyawo zidabuke futhi angithi ngangakasindiswa by then okay angibuzanga lutho ngambuza ukuthi umfusha uyadla ngoba into enganginayo ekhaya wathi noma yini mama ngilambile so zamvakatshela kayi2 engiyamvakatshela ngapha kodube engiyaze ngivakatshela kulowo mshado wesibili leyo na iye yaqeda abantu ugogo kwafanti nxa ejumpista lade ngena kwami ayibone ambone lo muntu kodwa akambonanga ya ngoba yena uqhamuka ngaphandle kwegate yebo hayibo ngithe mase ngifika lapha ngitshela abaza uthi wena wavakatshelwa zingilosi ngathi lokho ngiyazwisisa sibili ukuthi zingilosi sibili hayi ahambe ubaba abantwana nango naye kasathumeli ubaba lo khona lapha eBufebeni akasathumeli sengiyakhala manje ngithi wangishisa umsebenzi yebo angisasebenza kusekho income engisizayo bengizisebenzela wathi yena uzongcina nabantwana bami nanku sehluleka ngisho nokuthumela imali encane kanti ipanitshi le ngiyasezulwini ngiyakhala ngiqala ngithi ngiyakhala bekungazona lezi zikhathi emini ngiqala nje ngithi ngiyakhala ngithi nango Jehova wangishisa umsebenzi kade sekasangi-support yazi uJehova wathi musu ukukhihliza inyembezi lo mshado lo vela uveli kimi angiwazi hayi angiwazi uyazi zoma inyembezi zathula zathi tu ngayesula nami zona ezase zikhona ezase ziphumile ngathi lo mshado awuveli kuwe wathi wazinika hayibo lo mshado awuveli kimi khumbula lo muntu lo beshadile ngingayithathi nje serious indaba kodwa lapho engabona khona ukuthi yikho sibili indoda ebishadile ube nomfazi wamdivorce bahlukana wayekutshelile konje wayintshelile okay angithi wayintshelile nami vele ngangakakhuli lasemuseni ukuthi ubeshadile bengishadile sibili kodwa sabuya sehlukana nonkosikazi ngezizathu zona ezihlupha abantu emshadweni ezihlupha abantu abangamazi uNkulunkulu ngoba umshado vele mawuvele kuNkulunkulu lihlanganiswe uNkulunkulu ngempela liyahlukaniswa ikufa yes iqiniso lelo so uNkulunkulu sengithethe vele ungazi ukhale akusizi lutho lo mshado vele awuveli kimi wazinika so ngahle ngabona ukuzithulela kungcono ngikhalele kuye nje ngezono zami ngicela ukuthethelela so safika kisikhathi angithi le nomplanti bengifakela ukuthi mangiza ngapha eGoli ngase ngicina ngikhiphile ngoba yena usembuza ilizwi lokuthi njalo wawungumbulali sufuna ukubulala futhi yebo ke sengikhiphile nomplanti kathi sakusekhonto nje vele esengifuna kufike uSeptember yena uJehova bese mina bese ngimbuza ukuthi Jehova manje sengingahamba yini athi hayi manje singahamba sekuright bangibona ngiphekha imthwalo yami abantu lengane yami siyahamba futhi sahamba kahle safika kahle kakhulu lapha eGoli uNkulunkulu esihola uyazi ukuthi mawuhamba usiza ukuthi uhamba noJehova wesabi sazihambela kahle futhi ngangiza ubamdala wengane yami seza naye ngiyayincedisa ukuphatha ingane seza sonke ke safika lapha sithema sifika khona la eGoli yes sajabulelana umntwana kamazi phela ubaba sokune 2 years full abazani uyamangala nxa kuba lo muntu olala eceleni kwami babexabana strong akwakuliwa ayikancane yazi uzomshaya baba khalaza agcine kwada uzomshaya amshaye and engadlala serious usuka kumamami suka hayi baba ke setshela lezi hlobo zakuthi hey babuyile phela abantu kodwa injabula yikho umuntu kafuna ukumbona uAndra Kena lo wayendonethela izicathulo wathi umahlongwane ngomunye umuntu akazange abona kungena anything
ekhaya lapha Yeah. ubesazi ukuthi yena umntwana kaMama wazi umama wakhe kuphela Yebo. kumbe labo sisi bakhe labo akhona Mm. so ngoba kanjalo ke umntana waya wajwayela uthe mayeqeda ungathi uyajwayela uJehova wangifunela umsebenzi Yes. naye sechila ukuthi lapha njona kusemsebenzini emsebenzini abavumela ingane wena ngakufihla manje uze nengane angikwazi ukukufihla but into engimangalisayo ukuthi surprisingly lo muntu anaye manje uhlala khona nengane uyabona ukwenza kwaJehova Yebo. hayi ngilami ngilalele amphikisane naye vele uyakwazi bengimlalele entweni zonke Yes. usisi wami sesithi hayi mina ngingashare naye lapha vele ngoba irent injani iyangixaka ngingashare naye wona ubhadala irent ubathengele nokudla abantwana bakho hayi sivumelane kube njalo bahambe lo munye umtshana wakhe bayendropa khona sihlale khona anzange ngihlale amalanga amangani and ngibona ngengane yami uyazi ukuthi ingane yikho ngithi ingane ngiyayithanda ingumprofit Yes. ngibona uyangisondelela mbijana uyangisondelela uyanganga athi mama angange nje athi mama la ngichaya leli gama sengiyithathile ingane yami ngayihambisa ecreche ukuthi lo mntwana wayesho ukuthi mama uzohlukana nami wena mara mina ngangingazwisisi elokho ebuya mbijana ngangathi mama and benginga understand so kwaze kwaba ubhlungu uma esehambe ecreche wagula umntana waphatheka kabi kazanga akaphile phela impilo ngokuthi kahlali lo ma wakhe konke uma wakhe unxa echisa kuphela ngithi Jesu nayo ingane yachisa angikwazi ukuya komunye umuntu angilazi iphilisi ngikwazi ukubiza uJesu yebo so seqala impilo entsha umntwana waba confused umntana wahlupha wagula wabahlupha futhi ende ubehlala nabachana bakhe wabahlupha labo baze bagcina bengasazi kanti isono sikimi ayi ngisebenze kwesinye isikhathi bathi se-serious ngicela emsebenzini ngaze ngacela ukuthi ngicela ukuba naye khona lapha 2 weeks nje bavuma shem kodwa ngagcina sengihlale naye ngabona ngagcina sengihlale layo bo 3 weeks yes futhi wawusibafana wayethi nxa ingaba nami use right so kwasokusithi kwaphoxeleka ukuthi ngitshela ubaba ukuthi umntwana lo asimuse ekhaya ngoba nami nginabama abantwana ngapha badinga support nawe unabakho abantwana badinga support so imali oyiholayo angeke ibalansise abantwana bonke kufuneka sincedisane hayi wavuma sibili kanti ukuvuma kwakhe kodwa waqala esala ngifuna umqambela manje umuntu kaMlimo waqala esala sibili wayebona ukuthi kumbe kusho ukuthi wakumfikele ukuthi lapha ngahamba kubo kwamfazi kuzoba ne-divorce angikwazi kodwa wavuma nzima ngoba lezi hlobo zakhe zazisala sithi ngambone vuma awuyabunenhlanhla akavuma ukuthi agcinele umntwana ngomunye umuntu even namanje ulokulo hayi ke agcina avume athi nxa sevumile ngikhumbula kahle in fact before evuma ngoJanuary 2022 anti thina sizwe ngo2021 bese siyaphela safika kwakungabo 13 khona lapho nxa ngaphambanisa September so January kubuya ingilosi futhi ezithu angithi kuqala kuze ezithu zizombusisa ngengane kubuye ezinye ezithu ziyangiculela zithi sheshisa mzalwane uhlaleleni na wozekhaya sheshisa mzalwane uhlaleleni na wozekhaya ekhaya wozekhaya ekhaya wozekhaya hey ngilalele ngathi ngapha ngibhizinya ayina ngitshela lo mntana kabhuti wakhe ngithi akhona akuphakame uthathe ipheni nephepha ngibhale leli culo lizongisize endleleni yami yesiKristu ngitshela lo mntwana nxa ngisatshela lo mntwana zonke ziyacula zibhekane zithi nxa abangcwele behlithwa besiya ekhaya uzothi usaleleni nawo zekhaya uyazi bengincenga baze banyikinye namakhanda ekhaya wozekhaya ekhaya wozekhaya hey ngaleso sikhathi ubhekila uphuphi ngiyaphupha okay ngibiza lo mntwana ngisephuthweni ngithi angifunele iphepha nepen umntwana ayifuna iphepha nepen ayiswele
ngidane emoyeni wami ngithi maye Mm. leli culo belizongisiza endleleni yami yesiKristu ngiphaphame ngithi kanti ngilele ngivele ngiyeqe nasembhedeni ngifune masinyane iphepha nepheni Yes. njengokwenzakala ephutshweni Yes. ngingalithola Oh. bese ngithi oh Nkosi yami konje nginefoni Awuzwa. ngivele ngirekhode ngefoni Yawuzwa. ngarekhoda Mm. after recording ngithi ngibeka phansi ifoni inyembezi kwangathi ngumfula Yo. zavela zakhithika ngakhala lo baba umntana wami wathi hey bazaze babize lezi zimoto yazibona lezi moto ezipatrolayo lezi ezibhalwe 24/7 lezi Oh kuthiwa ngometro bethwani kuthiwa yini lezi moto lezi lezi zama security. ama security la wathi phela kusendaweni yabelungu la bazobiza izimoto Kusho lezi ukuthi bawumemeza. ngaleso sikhathi angizizwa kusho ukuthi iHoly Spirit yengikhalelayo iyangidabukela Yes. ukuthi uzothini mara mawusala uzothi usaleleni Eish. abangcwele mabehlitha Oh, yebo. hayi ngibese ngiyamncenga umoya engcwele ngithi njengoba sewuzwile Yes. ngicela undedele Yes. undedele hayi wangidedela ngaqeda ke ngabuyela engutshweni ngalala mara yona ayiphelanga iyaculwa Yes. emoyeni wami iyaculwa Yebo. ngiyajabula nasekuseni nje iyaculwa ngisemsebenzini ngaleso sikhathi angithi ngithathi angakasebenzi hayi kusho ukuthi angakasebenzi angisakhumbula ukuthi umsebenzi lwana ngiqale nini sengisebenza umsebenzi lwana ngiqala ngithi ngithe vele mangifika ekhaya mangibuye ekhaya ngizange ngihlale kuye phela sithe mase sithole indawo lesethe siyahlala ngapha ngisisakhuluma ngengane yami ukuthi yayi into inganga kanti yayi ngitshela ukuthi yona mina ngizoyishiya ngiyemsebenzini so lo mlungu wami lwana ngithi usangikhumbula athi mara noma inkinga ukuthi uze nomntwana sokunomsebenzi la ngithi abavuma ukuthi ngisebenze naye wathi cha ngase ngimtshela kubaba umntana nami ngathi sokulomsebenzi la wathi umntana akaseswami une crash sizomusa ecrash hawu kwaba kuhle kakhulu kodwa mangimhambisa ngiyeza ukuthi hey ngiyaphambanisa kodwa kuthi ukuthi uJehova wayefuna ukunihlola vele efuna ukuyihlola inhliziyo yami ukuthi ngiyavuma yini ukuhlukana lengane yami kwenzakalani kodwa wasebona inhliziyo yami ngiyayinquma sibili ngiyavuma kusho ukuthi wasebona ukuthi lamase ngithi kahlukane kaphume umntwana kahambe kumama uzovuma ngoba usevumile phela ukuthi ayigcina ngabanye abantu kusho ukuthi lamase ngithi kahambe kumama wakhe uzovuma kanti bekuyicebo lika Jehova ukuthi uma mina ngivuma oro naye ubaba womntana nami evuma isikhathi sokuthi ngikhululwe Oh yes. so ngoJanuary lapho ngiboniswa leli culo akushayi nakimi ukuthi ngisesonweni akufiki siyaqhubeka life goes on iculo ngibatshela abazalwane lize licule nase church kube mnandi yebo kuthi kwelinye ilanga ngisemsebenzini khona lapho bese kusithi ngithi namhlanje ngiyathatha ioff bengisebenza ifortnight okay umuntu uyabona indoda yakhe yabona lelo langa lelo ngavela ngaphela amandla ilizwi leza kimi lathi konje wena ule ndoda yo ngathi nginayo wathi unendoda wena akanabantwana samwe ngavela ngathi yo ke nje ngubaba kabani mina ngumama kaPhumi ngahle ngaphela uthando ngathula ngathi zwi futhi yabona lina likhuluma kamnandi mara malifika la uyayikhumbula le verse ethi liyinkemba yebo sikanqa zombili yebo lihlaba kuhlukana umkanja hayi lithetha nje kamnandi lithi konje wena unendoda yo futhi uyazi ukuthi ungakaphenduli nje uvela uhlube neanswer ukuthi vela nginayo indoda ish uyambona lo mfazi waseSamaria yebo kwakunjalo kimi ngase ngithi mina Nkosi Jesu ngiyavuma sibili wambuza umbuzo wathi uma lo mama angabuya uzoyenza njani umnikazi wendoda uzoyenza njani yebo uma engeza
ngathi lithema selithulile sengizwe ukuthi lapha selinyekelile leli lizwe alisazwakali ngoba labe lizwakala phela ngiyesa ukuthi alisazwakali ngahlala ngasebenza ngaqala futhi ngathi namhlanje ndathi off ngiyabona umnyeni wami lathi ngithe konje wena unendoda na ngahle ngavela ngathula ngisathandanga nokukhuluma ngahle ngathula lokho nokucasuka yebo hayi ke uNkulunkulu wabembonisa ukuthi anginayo indoda amashoti lawana bengiwagqoka estaladini manje ngisawagqoka estaladini sengiwagqoka endlini ngiyachayisa njengokuchayisa vele bengichayisa vele bekuyi off day yami yebo ngiya offer ngiyamtshela ukuthi ngisendleleni ngiyeza athi okay ngizochiya imali mawufika endlini ungangena lapha uthatha imali uyothenga isishevu ngifike nje ngenze njengalokho angitshele khona ngigijima ngiyothenga isishevu bathi amashop amaningi sevalile uthenge ulwethu okay athi alright ngivele ngiyangena ngithenge ulwethu hayi sipheke sidle yes sithi nxa sesidlile phela njengosisi wamashoti uthi ugqokela indoda engasiyona yakhe ngaleso sikhathi akazwisisa ukuthi akusiyona ndoda yakhe uthi ngeyakhe ngiyaqoka in fact ngigqoka angazi ngangigqokene ngase ngisidekela ngiyothatha ishoti ekufikeni kwami eodrobhini kwaba nento yangijova la esandleni ngahlaba umkhosi lento le yangijova nje ngeza ubuhlungu maybe le minute ayiphelanga kwabe buhamba ubuhlungu lobuyana ngathi hayibo ubuhlungu obungaka kunani la into yokuqala engayibuzayo ngathi umama kaZivana kafikanga la umfazi wakhe abahlukanayo wathi uyabheda wena ungazobuza kunini kule minyaka emingaki isahlukana ngathi angazi ngiyabuza wathi cha vela kafiki la ngase ngithi okay but ngahle uyazi ukuba down ngahle kaphela amandla ngacobeka ngaphela ngathi du hamba ngalala angisenayo le feeling ekade ngiexcited ngayo yes naye wabona ukuthi ngethukile lama engibamba uyeza ukuthi vele ngiyaqanda ngethukile sengicabanga manje ukuthi ilizwi lelana yebo mhlambe vele uyabuya lo mama lo sengikhuluma ngedwa ngithi manje vele mhlambe vele uyabuya lo mama lo angazi yena bese bonke ngwarita ahamba ekhipha impahla zonke asitholanga lutho eodrobhini akhipha impahla yonke efuna ukuba sho ukuthi ungaba yini engijovile but uthe lama esekhipha mina lobu buhlungu abusekho vela ngisezwe nokuthi ngeke ngahlatshwa sokuhambile Nkosi yami uThixo uyakhuluma bakithi yes and lapha ngiyakhuluma ngithi abazalwane bethi ngabazalwane bese emshadweni enjalo lamulekelani bakithi uNkulunkulu esakhuluma futhi esatholakala and uma unenhlanhla usaphila bokuzwa lobo bufakazi uzwe uphume uyabunenhlanhla kakhulu ivangeli inhlanhla bhuti yebo akusibo bonke ababiza ukuthi basevangelini bephakathi kwalo yes noma umuntu esebufebeni uthi usevangelini ish ngoba uzobe ngumamfundisi phela yebo kodwa efaka ama wig efaka ama lipstick efaka ama face powder efaka amazipho angawazi egqoka izigqoko ezimnamathela istructure sakhe sibonakala egqoka ama trousers akusilona ivangeli lelo never hayi ivangeli abasibuze sizokhuluma uthe umbhalo anginika wona uJesu uJohn 1:1 up to 3 uthi lokho esakuzwayo sakuphatha ngezandla zethu siyakukhuluma khona yes nesakuzwayo so yikho sizokumemezela khona la yebo so kwaba kanjalo ke ngapha ngisaqhubeka ngomsebenzi yebo ngisenza ama-off kanjalo ingane seyihambile ekhaya mara kunomfundisi wami ubabazala wami oqala athi siyazwisisa ukuthi uthusindisiwe kodwa uphelelanga sisi ivangeli la ngempela alikwenza ukuthi uthi indoda yesibili indoda yakho never yes kufanele uthandaze uNkulunkulu akusize ngase ngithi ngicela ungithandazele iBhayibheli lami bengihambe kusho ukuthi bekuyisikhathi ngisiyachiya ingane yami ngoMarch yes uyazi walithatha so umfundisi wami walithandazela iBhayibheli lami yes ngahamba ngesikhathi ngifika la eGoli kulandela iEaster ngithi yebo abafundisi bami bafika emsebenzini bambuza ukuthi
uzoza yini noma nge-Easter ngithi angazi kulawula umsebenzi linthandazisa umsebenzi wavela waphela ngezwani zika April ngihamba ke emsebenzini ngahamba ke ngahle ngahlala phansi ngaya ku-Easter kanti lapho ku-Easter lapho kula engizokhululwa khona kula engakhululwa khona kula uJesu wabona ukuthi angizwisisi khona sengibuya khona ku-Easter esekhuluma ke nami ke lapho yikho akhipha khona igama lokuthi izulu mali kubhekile uhleli nale ndoda libona isifebe esihambayo sizala abantwana hayibo ya washo kanjalo ngathi so ngisifebe ngila wathi yeyisi ezulwini ubonakala uyisifebe yo ngihlezi njengoba nasilele ungaphuphi emini wambona futhi hayi ngezwe ilizwi yes ngoba yena ntungulizwi wathi kimi izulu mali kubhekile libona isifebe sizala abantwana sihamba nje kodwa sizibona ukuthi sisifebe lalela ke sisi uma ungafa ula uye esikogweni hayibo ngoba usebufebeni phela lapha ngamkhalela ngathi hawu Jehova mina sengakhile phela ngathi hawu Jehova umuzongakana mara cabanga ngisebenze ngaze ngaphelelwa izicathulo awu Jehova bakithi awu Nkosi yami so uNkulunkulu emuhle wangibonisa ukuthi kumele ngiphume choice is yours wangitshela kanjalo nje wangibekela nje kanjalo ukuthi ichoice ngeyami ngiyaphuma noma ngiyahlala kube yikufa okuphakade uma ngiphuma ikuphila okuphakade mara uma ngihlala yikufa okuphakade kufuneka ngizikhethele ngiyambheka lo baba mayephuma emsebenzini mayengena angikaze ngixabane naye asixabani yes ngizamqala njani mangithi ngiyakhupheka embedeni inwele zami zivele zithi ende bengingakazwisisi bengisjethi ngibreak zivele zithi ngithi Jehova sengihle ngafika kanti hayi phuma esonweni sisi le ndoda kusiyona yakho so ngizojamba enye iphathi nje kade ngifuna ukuthi ngishare ngoba ngingasazi isikhathi singesika Jehova ngingakwazi ukuthi ngizobuya nini ngingakwazi ukuthi uNkulunkulu uzangikhulula nini futhi anginikeze isikhathi ngokuba yonke imali ngokwakhe silver negolide ngokwakhe so enye iphathi kade ngithi ngizoyisho ukuthi umuntu ayena ngathi yena ngisemshadweni kodwa umshado wesibili alelo khehle lathi kumbe sengilama business athile le ndoda le kumbe kwathini forget about that ezulina ungena nginotho noma ngemali no ayisebenzi wena sindisa umphefumulo wakho awusindiswa ukuthi ubani uzoza ubuhlungu ngoba kunobuhlungu obuphakade obungamelwa nguSathane uqobo ngoba uSathane akafuna ukutshe i1 ngoba isigogo silungiselwe yena so ngizothi kwabantu abanjalo ngiyacela ngesihawu sika Jesu niphume nabantu abapreventayo ngiyalicela niyekele ukupreventa niyabulala niyekele ukuphuza amaphilisi niyekele ukufaka ojadeli uma ungafa unejadeli uma ungafa uphuza iphilisi emzimbeni kodwa umbiza uNkulunkulu umthandaza every day awungene ezulwini ngoba unesimbo lika Sathane unento kaSathane oyaziyo nawe ukuthi lento le ayivele ezulwini umbhalo uthi zalanani nandi uthi siyacela samkeliswa ngoba siceli kahle ngoba ungacela abantwana abangu2 Jehova uyakunikeza but inkinga asiceli kahle enye iphathi ngifuna ukuyijump ekade ngifuna ukuya kuyo kakhulu ukuthi mangingayikhuluma ngazombiza qeda isikhathi angikwazi angazi awuyisho siso ithi yona mase ngisindisiwe sengiphumile esonweni uJesu umbonisa lapho kufanele ngiyebhaphathizo kufanele ngiyebhaphathizwa ke ngihambile siye ku-meeting event kubafundisi bami ngilala endlini kaMfundisi uSathane walwa nomphefumulo wami uthi wayefuna ukungibulala lapho komfundisi ngahluleka ukuphefumula ngesikhathi esincane hayibo uma ngithi ngiyaphenduka ngizwe kulento ehleli lapha iyangisinda lento le ihleli inzima ngiyalwisa noma ngithi ngingumthandazi ngiyathandaza phela ngiyazazi ukuthi ngiyathandaza kodwa lento le yancindezela lokuthi ngibize igama elithi Jesu uSathane wayesezwisisile ukuthi lo muntu uma esiyabhaphathizwa kuzosizakala abaningi so ngalwa khathi sikuthi intshele nalo sisengilele naye lapha kunzima angikhona nokuphakamisa izwi ngiyahluleka sempo ukuthi ngiyakhuluma ukuthi kulento angisakwazi ukuthi no sisiloya ngizwa kumba kangizwa
uthe ugcineni uJesu wabenginikeza isikhathi sokuthi nje kuvuleke ngathi Jesu umfundisi wami weza ukuthi senginenkinga ngathandazela umoya engcwele uyabona lo muntu omemezayo umemeza ekseni nxa wake wahlala emakhaya uze kulento futhi esabelayo kodwa kuyivoice yakho bathi echo echo yakho yebo yokuthi uyamemeza izwi lakho ngeze umthandazo onjalo uhamba songiwuzwa ngakhululwa yona lo mthandazo usathana wayefuna ukungiqeda after that ngathi ngiyabonga Jesu ngiyabonga bakithi ngiyabonga ngezwe lento le iphuma emzimbeni wami ngiyabonga ngathi hawu kathi bese nisifa phela mina ngalala mangilala kanti kuzoqhamuka ingilosi iyaqhamuka yafika yanginikeza ingubo yami yathi noma nayi ingubo yakho ngayamukela ngayigona ngayigona ngajabula ngazibona sengiwile automatically ngabona ngiwa phansi ngamadolo ngamboza ikhanda lami lapha la kwahlala emhlabathini kuthe sengiguqe isikhathi ngaphakama ngithi ngiyange le ngilosi le yabiphakamisa izandla zayo ngaphaphama le njabulo yakhona uNkulunkulu muhle ngihamba ngangena emanzini ngabhabhathizwa sengamukela ingubo yasezulwini ngilana nje ngiphila izulu ngizofakaza izulu ukuthi limnandi kangakanani uJesu into axabana nayo nabantu isono but ungahlukana nesono you are a friend of Jesus. Hayi cha ngiyabuzwa mina ufakazi bakho buhle yazi njengoba mina ngikulalele ukuthi angeke ngikwazi ukubulanda bonke njengoba ngikulalele khona la mina ngihamba ngiconnecte khona ngani ngokuthi ngiyabuza lobufakazi ukuthi inkosi iyakhuluma ngabo amen nababukele omunye nomunye izokhuluma okuthile kuyena amen and baningi abantu abazosizakala so nje hayi siyabonga kakhulu amen ukuthi uvume ukuthi usukume uzofakaza amen abaningi bazomangala nje ukuthi kungani abantu abaningi belokhu bebona ingelosi kusezwini amen ngeinsuku zokugcina abantu bayobona imibono abadala bawuphupha amaphupho so kumele siyijwayele nje lento leyo ukuthi kahle kahle vele kunjena makungenzeki konke engekho right kusho thina esinenkingi and futhi okunye ukuthi abantu kufanele bakunanzelele ukuthi ma konke lokho kusenzakala abatsha omama abatsha nabantwana bonke sebe profit ialarm kamlimi siseduzana kufanele abantu impela mabethandaza abathandaze beqinisile futhi bangakuthathi lightly ukuthi hayi kunini sahlala njengalabana abakhulumayo uJesu yeza these days vele kuyafakaza ukuthi umuntu nomuntu maka abe sure ukuthi igama lakhe lilotshiwe elami lilotshiwe but likhona ezulwini ngufakazi usazokucalisela nxa sizobuye futhi nje enye iphathe esikhohliwe ukuthi usitshele negama wanikwa negama but ungayithindi namhlanje mawubuya yebo kufanele iphinde ingene nawe leyo nokuthi wabona kanjani ukuthi igama lilotshiwe konke nje lokho soqhubeka lapho mawubuya amen bese ngikhuluma nje nombukeli ekhaya siyabonga ukuthi ubukele uzofika la ongakamamukeli uJesu inhloso enkulu ukuthi mthathe abe inkosi nomsindisi okuphila kwakho amen osehamba nenkosi vuseleleka yibane intshisakalelo yokuyifuna lenkosi uhlale kuyona bakithi ake sihlale nje kuJesu sihlale kuye siphelele nje kuye sike konke okunye kwasezweni okwesikhashana yilokho nje mina bengingakusho njengamanje mhlawumbe namazi okugcina ke sisayivala ke manje amazi okugcina empela abantu abaphenduke yebo futhi ungaphenduki nexhuku phenduka uyi1 zihlole wena uyi1 noma uhlele endodeni uyazi ukuthi wena self uyayazi ukuthi ayisiyo yakho kumbe uyithole inabantwana nawe ndoda uthole unkosikazi enabantwana eshiye indoda yakhe yazi ukuthi unecala manje kufanele ulungise kufanele uphume kulezo zinto ezinjalo kumbe unento okumbulala embhedeni obusela khipha zonke izinto ngoba uJesu yeza okubalulekileyo khathesi ukuthi umuntu nomuntu azilungise yena yedwa angathi ngoba siyizoni akulamuntu ofela omunye umuntu omunye nomunye uzoziphendulela phambi kwenkosi eyedwa
Siyabonga. Amen. Inkosi igcine Amen. ikubusise. Amen. Igcine nawe Siyabonga. futhi. Mina ngiyabonga kakhulu. Yebo. Ukuthi bengihlala ngishiseka ngithi Nkosi yami Yes. nami ngisize. Yes. Isikhathi sifikile. Nakho sibonga Inkosi sidumisa yona. Amen. Sibonge nakwena mbukeli Inkosi isigcinele wena uqhubeka ushare lezi indaba lezi ngomusa wayo siphinde futhi sihlangane kwivideo elandelayo. Amen. Amen.